Evet arkadaşlar, bugün slime yapacağız. Çok pofuduk bir slime olacak. İşte malzemelerimiz: tutkal, biraz tutkal, tıraş köpüğü, e, boya, bu neydi ya? Boraks. Boraks, su, bir adet kullanmadığınız kap ve bir yemek kaşığı ya da bir spatula. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İlk tutkalımızı koyuyoruz. Tam bir slime gibi duruyor şu an. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi su koyuyoruz. Tamam. Şimdi boya koyuyoruz birazcık. Boyayı niçin koyuyoruz? Boyayı renk versin diye koyuyoruz. Evet, bak boya. Tamam. Karıştıralım şimdi. Evet arkadaşlar, bakın slime'ımızın rengi böyle oldu. Çok güzel oldu. Şimdi tıraş köpüğünden sıkıyoruz çünkü pofuduk bir slime olmasını istiyorum. Şimdi sıkıyoruz. Evet. Tamam. Karıştırıyoruz. Evet, bakın çok iyi şu an. Renk değişiyor. Şimdi borakslı suyumuzdan yavaş yavaş ekliyoruz. Sen karıştırmaya devam et. Borakslı suyumuzdan yavaş yavaş ekliyoruz. Yavaş yavaş katılaşacak çünkü. Evet, çünkü katılaşması gerekli. Hızlı karıştır. Evet, gördüğünüz gibi çok pufuduk bir slime'ımız oldu. Şimdi onu masaya koyalım. Çok güzel arkadaşlar. Çok yumuşacık. Çok güzel de bir rengi oldu. Siz de evinizde bu pratik slime'ı yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Evet, çok güzel çıtlıyor arkadaşlar, bak. Kanalıma abone olmayı ve gönderi yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.